Abale okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Kristu, ine ndi mtumikizanu mwa Ambuye Rev Alexander Kambiri. Mwachimwemwe ndati lelo lino ndikulonjereni ndikufunaniza bwino pamene mudapezeka pa magroup a WhatsApp amene timatumikira ku mawu a Mulungu. Papita nthawi yayitali ndisadayankhuleko monga ndimachitira m'mbuyomu, kuti nthawi zambiri kawiri ndimatha kumayankhula ndi kumakulimbikitsani pakachitika kena ine nkumabwerapo ndi mawu opereka chitsogozo kuti tikhoza kuyenda motere. Papita ndithu masiku ochuluka ndili bata ndili chete, komabe kwa lero ndalimbikitsidwa kuti ndikhozanso kukupatsani mawu okulimbikitsani mwakuyankhula ngati munthu osati mwakungopereka ulaliki chabe. Okondedwa, ndimati ndikuyamikeni kwambiri abale nonse amene muli pa gulu lino kuti mudasankha inu kukhala mmodzi mwa anthu amene akhoza kumamvera uthenga wa Ambuye masiku onse amene Mulungu wandipatsa kuti ndikhoza kutumikira pakati pano. Ndikuyamikeni kwambiri kuti inunso mumagwiritsa ntchito nthawi yanu komanso ma units anu kuti mukhoza kumapanga download mauthenga wa komanso ma videos onse amene amatumizidwa m'magrupu athu ano. Izi zakhala chilimbikitso kwambiri pa utumiki umene ulipo, utumiki wongolalikira m'magrupu a WhatsApp. Komabe popeza kuti timalowa m'magrupu mosiyanasiyana, ndachiona nchofunika kuti ndikhoza kuwunikirapo zinthu izi makamaka kwa ena amene sadamveko zimenezi. Okondedwa, ine Rev Alexander Kambiri pakukhala munthu amene ndimalalikira m'magrupu amenewa, ndipati nditsimikizira nonse muli pano kuti cholinga cha grupu lino sindiko kuti chikhale chiyambi cha mpingo umene ndidzayambitsa kutsogoloko ayi. Mobwereza ndinene, ine ndine m'busa amene ndili pa mpingo ndipo ndimatumikira ku mpingo kwathu, koma kuti pa grupu ino timatumikira konso mawu a Mulungu opita kwa wina aliyense, membala wa mpingo wina uliwonse. Ndi chifukwa chake kutumikira kwathu sitipanga focus za mipingo kuti zimatani ayi. Cholinga cha grupu ino nkuti uthenga olalikira opita kwa anthu onse umvekenso ndi anthu onse. Ndinenenso muona mtima kuti cholinga cha grupule sikuchita mpikisano ndi atumiki wena ayi. Ine tundimadziwa kuti kudziko kuno Ambuye sadayitane ine ndekha, adayitana azibusa ambiri, aneneri ambiri, maaposto ambiri, aliso ndi kudzonza kwa paderadera kumene Ambuye adawapatsa. Ndimakonda kunena kuti utumiki ndi ubale, utumiki simpikisano. Ndiye ndimati ndingonena kuti pamene apezeka magroup a Friends of Alexander Kambiri satanthauza kuti ndikupambana kwa ena onse ayi. Kuliso atumiki a Mulungu ameneno amatha kutumikira Ambuye nkumati dalitsa kuchokera m'mauthenga amene timalandira kuchokera mwa iwo. Komabe magulu awa amene amapereka uthenga ndi kuti ndi ineyo. Ndikukamba izi chifukwa chiyani? Ine ndili ndi cholinga chimene ndikuperekera uthenga. Kumvetsa kwanga ndimamvetsa kunena kuti m'magulumu muli anthu osiyanasiyana, ndipo ndikamapereka uthenga umene Ambuye wandipatsa, ndi Ambuye mweyo amanditsimikizira kuti ndikupereka uthenga opita m'makutu a anthu a mipingo yosiyanasiyana. Ndi chifukwa chake uthenga umene timapereka is pure gospel opita kwa aliyense. So alipo ena atumiki anzanga ndithu amene mwina masomphenya awo semonga amene ndili nawo. Mwaichi ndaonapo kuti magulu ena kumatumikira mauthenga ena amene akumatha kumanyoza anthu ena. Kumeneko ndikulakwa, si cholinga cha grupu lino. Ndaonapo anthu ena akuuza anthu kunena kuti ineyo ndikutumikira m'malo mwa abusa akambiri adantuma ndiwowo akunama, sindidatume wina aliyense ine ayi.
aliponso ena akumanena kuti mudzitumiza ndalama kuti adzikupatsani ma olive oil ndi mastika amene ndatuma ndine. Amene onso akunama si chilungamo. Ine chimene ndimachita ku maguluwa ndikungotumiza uthenga wakuti anthu amve basi. Sindatumizepo kunena kuti ayi ndili ndi olive oil nde munditumize ndalama kapena ndasankha wina ndi associate wanga. Ayi, okamba zimenezo sakunena chilungamo. Ayi, nde ndimati ndipemphe kwa nonse amene mukuona ngati kuti magrupu wanso ndi mwayi wanu wakupanga promote utumiki wanu. Ayi, okondedwa, bwanji kuti tisabweretse chisokonezo. Ngati mukuona kuti mukonzanso kutumikira motere, yambani gulu lina, awuzeni wanthu kuti ndi gulu ili ndimapangapo izi, kusiyana ndi kundinamizira, kusiyana ndi kusokoneza ena nkumati ndikulamba ndine. Ndipo ndili kupemphera mwa mphamvu kuti amene akudzetsa zimenezi koma chauta amene adayambitsa utumiki uwu ndi amene akhoza kuwayang'ana kuti kodi akuchita bwanji. Koma kutero ndikulakwa okondedwa, kuyipitsa dzina langa pakufuna kupanga propagate maganizo anu m'maguluwa. Ayi, nditenge mwayi wakukupemphani ma adimini. Chonde tiyeni titsate malamulo wanthu amene tidagwirizana ochita m'maguluwa pakukana kukhumudwitsa ena komanso kuyipitsa mbiri ya anthu ena. Tikatero tikhala bwino. Ngakhalenso mnyengo zina maadimini enanso ndi amene amakhalanso patsogolo kuyambitsa zipolowe ndi zisokonezo m'magulupu. Musatero okondedwa. Kwa nonse amene mukuona kuti kukhala m'maguluwa okondedwa sikukukomerani, monga chidali chisankho chanu chakulowa, chikhonzanso chisankho chanu chakudzipatula pokana kusokoneza ena amene amapindulako ndi mauthenga ndi zonse zopezeka pano. Kanthu kena kamene ndati ndikuunikireni abale wanga okondedwa ndikunena kuti ine ndimakhalanso ndi zina zimene Ambuye adandipatsa kuti ndikhoza kuchita. Sikuti nthawi zonse 24/7 ndimakhala pa WhatsApp ndikumapanga za maulalika pano. Ayi, munthune ndili pa banja, munthune ndili ndi mpingo, munthune palinso mautumiki ena ochuluka amene amachitika. Sikuti nthawi zonse ndidzakhala mwina ndikutumikira motero. Ayi, mukaona kuti mwina pena uthenga umene umayembeza ukhoza kubwera sudabwere, sizitanthauza kuti basi muyambeno kundikalipira ati koma tikundinena komanso kumene kuyankhula mawu achipongwe. Ayi, musatero. Timapereka zimene Ambuye watilola kuti tipereke. Andi mudziwe kuti uthenga kuti ubwere umafunika tilandirenso kwa Ambuye, tipemphere, timvetsetse, tikupatseni. Ndika ntchito kamene kamatha kuchitika. Sizimangochitika kuti ayi basi ndi automatic kamene chimene ndimachita nthawi zonse nzokhazi. Musatero. Monena kuti ndimati mundilezere mtima kwa nonse amene mwakhala mukuyankhula motere. Ndimamva ndipo mameseji ndimawaona, koma ndimati bwanji ndisayankhe chifukwa tatidzikamba zimene zizi sizingakhale bwino. Tichite chimene Mulungu akufuna kuti titero. Ndimati ndilengeponso mwayi wakukupemphani abale okondedwa kuti chonde musatenge mauthenga amene timatumiza pano, mavideos amene amabwera pano ngati chongokusangalatsani, koma kuti mudzilingalira mozama za uthenga umene ukumveka kuti udzikupangani inuyo kukhala oyang'ana ndi Ambuye nthawi ndi nthawi. Ndimati ndikupempheni, khala na Khristu, khala nopemphera ochita zenizeni zakumwamba ku mipingo kwanu kumene mumakhala, mautumiki wonse amene muli nawo, ndipo Mulungu adzilemekezeka mwa inu. Ndinenenso monenetsa pano kwa nonse amene mwina muli ndi ziphunzitso zina, mumamva mawu a Mulungu mwa mtundu wina, musamayambane ndi anzanu amene ngosiyana ndinu. Ndikudziwa kuti kumwambako Mulunguso amadziwa kuti kudziko kuno tili ndi mipingo yosiyanasiyana, mulinso anthu osiyanasiyana, andi mipingo imene sidzatha simungathetse olo mudatani. Chonde avomerezeni anzanu monga mmene alili. Sizabwino kuti pano mudzinyozerapo wena, mudziwapeputsa kwa anthu wena, si cholinga cha gulu lino. Ine ndimati ndipemphe kwa adimini wonse, mukaona kuti wena cholinga chawo nkunyoza anzawo, chonde aloleni kuti apite pambali, asakhale nawonso mgululi chifukwa ali kubweretsa chisokonezo.
kuchita choterocho nchikhristu ndithu, chifukwa chikuni cha utsi amafumula pokana kubanika ndi utsiwo. Ichinso nchikhristu. Nanga chabwino nchiti akhalepo munthu adzipereka zina zoyipa zotani pameneno cholinga chake chimenecho tikatero tilakwa. Ndimati ndinenenso okondedwa, kudandaulira iwo amene akutenga ngati kukhala m'magulu munde mwayi wawo woti akaona kuti pa DP pali nkhope ya mzimayi basi iwo kupita ku inbox kwake kumakamufunsira, kumakampempha ndalama, kupempha ngongole. Ayi, musatero. Pano ndipo dzamvapo mawu a Mulungu. Chonde talandirapo mauthenga ambiri anthu akudandaula chifukwa cha ena achipongwe amene cholinga chawo nkungosokoneza enanso kumayankhulira anthu zoyipa, enanso kumatumiza zolaula kumene madimini. Chonde otero okondedwa, musawalole kuti achimwitsa anthu ena komanso avute anthu ena. Akazindikirika aloleni kuti akhoza kutuluka, mwina asokera. Ndimakupemphererani kwambiri zedi, ndipo ndili ndi chiyembekezo chakuti Ambuye kudzera mu utumiki wotere akwezanso moyo wanu wauzimu kwina kulikonse kumene muli. Ndipo ndimati ndikupemphereni inunso dzindipemphererani kuti Yehova akhozabe kundisunga mchisomo chake pamene tikuchitanso utumiki wotere ndi mautumiki ena onse. Ndimakufunirani zabwino zonse abale okondedwa, ndipo Ambuye adzikudalitsani kwambiri. Tiye nditumikire limodzi, aliyense akangalike kumatumikira ku mipingo kumene mulili. Chonde khalani mchoonadi cha Ambuye moona mtima. Uthenga umene matukire pano udzikupindulirani. Ambuye akudalitseni kwambiri zedi pamene tiyenda ndi kutsatira zimene tidabwerera pamudzi pano. Amen.